Ciek lah, Isma. Tak ado pemirsa ka YouTube. Silakan nonton siaran langsung kami di YouTube juga ada ya. Di YouTube Minang Sport juga siaran langsung. Ketik Isa di komentar. Pasti. Pif, Pif. Kedua. Agak 5 minit lai mah. Ketik Isa. Yo. Nah, urus sembakan. Nanti gak santai. Nanti gak santai lai, atau keluar lai. Itu caro Ton. Atau keluar lai. Itu caro Ton. Selamat lepas orang. Pasti kita terbang tinggi. Si Bintang lah libero dah. Posisi ya, libero. Aduh, udah stop. Berdua. Hah? Bebas. Dia sampai indak ya, Kak? Cempat jelek sari ya. Kuat bertahan, Dan. Ranking putri ya. Tu ya. Jateng masih di ateh samo DKI. Lah, Bang. Mana? Lah. Ya, untuk live streaming yang di IG, kami segera keluar ya. Segera nonton di YouTube kami, channelnya Minang Sport. Dia juga secara langsung di sana. Ya, assalamualaikum. Hah? Nah itu. Apo ko? Asupan ko? Push. Ben. Deh, ikut lah. Cek dah. Santa, ko rokok jalang makan cek. Rokok ah. Korek tu doh. Hah? Tadi dibali korek sini lah jago lah. Andre tu korek ah. Mana Andre perokok? Ada apa, ada bul-bul. Eh, bali rokok siko. Nah, itu ya, Pak, rokok. Ada nampak rokok mah. Dava. Ado korek. Ado korek. Hai. Salah. Pinjam ah. Baca entahlah. Talok lah. Beko agian lah. Mantap di Zoom, Ton. Hah? Bisa di Zoom. Hah. Ngokol. Ingat satu. Ah, Bang. 2-0 main, Tar? Iya. Kopi lagu rokok. Digoyang-goyang, ah. Ayo, Angga. Hujan, Don. Hah? Bang Wen, Bang Wen, Bang Wen. Bang Wen. Bang Wen, Kak Surya aku. Pasangan, Don. Ah, hujan se lah. Ini hujan nih. Hujan nih, hujan nih. Parah nih.